Эфиры информацион рауагъдау фӕлгӕсты уадзы Плиты Георги. Байрайут. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Уӕрӕсейы социалон-культурон хъӕппӕристы фонды президент Светлана Медведевайӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Дӕ бирӕвӕрсыг ӕхсӕнадон архайд здӕхт у бинонты фидардзинадмӕ, мадӕлты ӕмӕ сабибонтӕн ӕххуысмӕ, монон ӕгъдӕуттӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ разӕнгард кӕнынмӕ. Абоны царды уӕлдай нысаниуӕг ис культурон бынтӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ ӕхсӕнады монон ӕууӕлтӕ сфидар кӕнынӕн. Бузныг дын Хуссар Иры ӕмбӕстӕгты номӕй, дзырдӕуы президенты арфӕйы. Хицауады ног скондӕн ацыд фыццаг рабадт президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Президент фыццаджыдӕр загъта ног хицауадӕн ӕнтыстджын куысты фӕндиӕгтӕ, бӕстӕйы рӕзты ахсджиагдӕр фарстытыл ӕнцой кӕнгӕйӕ. Ацы аз инвестицион программӕмӕ бафтыдтой ног проекттӕ. Фыццаг хатт бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты Джеры дзуары кувӕндонмӕ фӕндаг. Горӕты цаддӕр хӕрзарӕзт ӕрцӕудзӕн. Цыма бахастӕуыд нывӕзтмӕ ӕмӕ ма дзырд цӕуыл цыд, уый фӕдыл бӕстондӕрӕй Коцты Заринӕ репортажы. Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцыд ног сфидаргонд хицауады фыццаг рабадт. Ӕмбырдӕн сӕрдариуӕг кодта республикӕйы президент Гаглойты Алан. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы цӕст сын бауарзта республикӕйы хӕрзиуӕгӕн куысты ӕнтыстытӕ. В первую очередь хочу поздравить всех вас с назначением новый председатель правительства Джамбулат Мирвадикович. Особо хочу отметить новых членов правительства Джиоев Константин Мурадович, первый заместитель председателя правительства, который будет курировать социальный блок, министр образования Плиева Рима Шамиловна, министр культуры Мамиев Григорий Петрович. Хочу всех еще раз поздравить, пожелать плодотворной работы во благо народа Республики Южная Осетия. Гаглойты Алан фембӕлды хайадисджыты базонгӕ кодта Мӕскуымӕ ӕрӕджы йӕ балцы фӕстиуджытимӕ, цыран ӕруынаффӕ кодтой Хуссар Ирыстоны ӕдасдзинады, экономикон рӕзты ӕмӕ социалон ӕххуысы фарстытыл. Президент бахахх кодта, йӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕ кӕй сбӕлвырд кодтой сӕ цӕттӕдзинад. Встречался с первым заместителем руководителя администрации президента Российской Федерации Сергеем Владимировичем Кириенко, с начальником управления Яриным Андреем Вениаминовичем. Обсуждали вопросы в правительстве с Александром Валентиновичем Новаком, вопросы безопасности с первым заместителем секретаря Совета безопасности Российской Федерации Рашидом Гумаровичем Нургалиевым. Были и другие встречи. Наши коллеги на всех уровнях и на всех встречах подтвердили еще раз, что поддержка Южной Осетии продолжится по всем направлениям. И, конечно, эти вопросы нам будет необходимо отдельно по ведомствам обсудить, подготовить по определенным вопросам наши предложения. Президент Гаглойты Алан бахӕс кодта фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсарӕн, цӕмӕй ӕппынӕдзух кусой сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ интеграцион процесстӕ рауӕрӕх ӕмӕ фӕарфдӕр кӕныныл. Учитывая весьма сложную международную обстановку, это больше касается Министерства иностранных дел, необходимо в приоритетном порядке особое внимание уделять совершенствованию отношений со стратегическим партнером Южной Осетии Российской Федерации, являющейся единственным гарантом безопасности нашей республики в контексте реализации положений договора о дружбе и союзничестве. И от 18 марта 2015 года о союзничестве и интеграции. Необходимо продолжить координацию международной деятельности исполнительных органов государственной власти в целях проведения единой политической линии Республики Южная Осетия. Уделять особое внимание обеспечению дипломатических и консульских отношений Республики Южная Осетия с государствами, признавшими Республику Южная Осетия, а также налаживанию контактов с другими странами. Мы совсем недавно этот вопрос, Хсар Муратович, ждали, и наши коллеги в этом вопросе, надо им отдать должное и выразить очередной раз слова благодарности, что по этому направлению наши коллеги тоже проводят очень серьезную работу и каждый раз это отмечают. Отдельно, Хсар Муратович, поручение на постоянной основе вести работу с нашими коллегами по расширению и усилению интеграционных процессов с Российской Федерацией. Этот вопрос тоже обсуждался в ходе командировки. Ноджыдӕр ма иу ног инвестицион программӕйы проект у горӕты цады алыварс хӕрзарӕзт скӕнын. Уый у цӕрджыты уарзондӕр фӕлладуадзӕн бынӕттӕй иу. Уымӕ гӕсгӕ хъӕуы ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнын, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. По моему поручению, значит, Джамбулат Мирвабикович лично тоже отрабатывал этот вопрос. Внесли в новую инвестпрограмму асфальтирование дороги к святилищу Джер. Шамай Джер жворма ашьяз асфальт сараза. Алкӕмӕн дӕр ӕххуысгӕнӕг уӕд ӕмӕ Хуыцауы фӕрцы фидӕнмӕ та Джерӕй Църумӕ бынмӕ ӕмӕ кӕронмӕ хъуамӕ Уанатӕй Хуыцъейы кӕм ӕрхизы, Хуыцъейы онг сасфальт кӕнӕм. Нӕхӕдӕг дӕр Ирыстонӕн йӕ хуссарварс дӕр ӕмӕ йӕ сӕгатварсӕй дӕр тынг бирӕ адӕм сӕвын байдайы, цӕмӕй сӕ бинонтимӕ, сӕ сывӕллӕттимӕ, уӕлдайдӕр исчи куы фӕтыхсы кӕнӕ ӕнӕниздзинадӕй кӕнӕ истӕмӕй куы айвӕрзы, уӕд фӕсӕуын байдайынц Ортакӕсӕйты Уырысӕй алы регионӕй дӕр ӕрсӕуын байдайынц, цӕмӕй ссӕуой мӕ бафӕдзӕхсой. Уымӕй дарддӕр кӕд туризмы кой кӕнын байдайӕм, уӕд ӕрмӕст администрацимӕ, ӕрмӕст президентмӕ нӕ, фӕлӕ кӕмӕдӕриддӕр нӕ по ведомствам уазджытӕ ӕрсӕуын байдайынц. Уыдон алчидӕр йӕ уазджытӕ кӕнынц, йӕ хорзӕх уӕд ӕмӕ чызджы зуар фенын кӕнын, ӕмӕ сӕ бафӕдзӕхсын байдайынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ нын ацы хъуыддаг кӕй бантысти, мӕ нын кӕй рацыдис, уый тынг стыр къахдзӕф у. Мӕ хом дӕр нӕ мӕнгӕй хъӕуы бузныг зӕгъын нӕ коллегӕтӕн, кӕд уын нӕ бамбӕрстой, фехъуыстой нӕ, ӕмӕ бахастам инвестпрограммӕмӕ. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ацы аз капиталонӕй сцалцӕг кӕндзысты Черепичныйы уынг дӕр. Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы ветерантӕ ӕххуыс бакодтой сӕ хуссарирыстойнаг коллегӕтӕн. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрмагонд тыхты дӕлхайады службӕгӕнджытӕн лӕвӕрд ӕрцыд тактикон уӕлӕдарӕс. Комплекттӕ иу балӕвар кодтой паддзахады сӕргълӕууӕгӕн куыд паддзахадон ӕдасдзинады ветеранӕн. Гаглойты Алан йӕхи рады бузныг загъта комитеты кусджытӕн Райгуырӕн бӕстӕйы хъахъхъӕныны сӕрыл ӕвӕлмӕцгӕ архайды тыххӕй. Спецподразделение КГБ для проведения строевого смотра построен. Докладывал генерал Аркадий. Президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитет. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг федта уӕрӕсейаг фарс ӕдасдзинады комитеты сӕрмагонд нысаниуӕджы къордӕн цы техникӕ ӕмӕ сӕрмагонд уӕлӕдарӕс балӕвар кодта, уыдон. Сӕ хуссарирыстойнаг коллегӕтӕн ӕххуыс бакодтой Уӕрӕсейы Федерацийы ӕдасдзинады федералон службӕйы ветерантӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрмагонд скондӕн цы ӕххуыс бакодтой, уый фӕлгӕтты сын лӕвӕрд ӕрцыдысты тактикон уӕлӕдарӕсы ӕмӕ къахы дарӕсы комплекттӕ. Комплекты, 50 комплектов средств защиты с пластинами, это мы отдельно вытащили, ботинки, форма, и 50. Это наши ветераны. Ну и хочется поблагодарить наших ветеранов, ветеранов Федеральной службы безопасности, наших коллег, которые нам оказали такую помощь. Комплекттӕй иу комитеты сӕрдар Юрий Кади балӕвар кодта Гарзджын тыхты уӕлдӕр командӕгӕнӕг, Республикӕ Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Аланӕн, куыд паддзахадон ӕдасдзинады органты ветеранӕн. Душа радуется, когда человек видит то, что получается поддержать ребят. Здесь есть и молодые ребята, но в основном все они принимали участие в боевых действиях 2008 года, до 2008 года. Поэтому ребята достойны. Мне тоже посчастливилось вместе с ними прослужить, как родным братьям. Остались вот такие самые теплые братские отношения. Сегодня, конечно, радуюсь тоже вместе с вами, что получается для ребят. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныг загъта уӕрӕсейаг коллегӕтӕн Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитетмӕ сӕ хъусдард ӕмӕ ӕххуысы тыххӕй. Уый ма бузныджы ныхӕстӕ загъта комитеты кусджытӕн сӕ цӕсгомджын службӕйы тыххӕй, банысан кодта сӕ хайбавӕрд республикӕйы ӕдасдзинад ӕмӕ стабилондзинад хъахъхъӕныны хъуыддагмӕ. Лӕппутӕ, фидар ут, нӕ фыдбылыз ут. Стыр хӕстӕ ныл абон. Чердӕм фӕзилджын ситуаци ӕви нӕ кӕронмӕ ничи зоны. Хуыцау дӕр, Уастырджи, зӕдты, зуӕрттӕ дӕр алкӕмӕн дӕр нӕ ххуыс кӕнӕг уӕд, фӕлӕ куы бахъӕуа, ма бахъӕуӕд, фӕлӕ куы бахъӕуа, уӕд хъуамӕ сӕттӕуӕм. Мӕ иумӕ дыууӕ хатт нӕ фенын кодтат, куы бахъуыди, уӕд райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнын куыд хъӕуы ӕмӕ кӕронмӕ фӕлӕууын куыд хъӕуы, уый дӕр. Исчи взонг кӕстӕр ӕфсымӕртӕ кӕд уын хъуамӕ уӕ фӕдыл сӕуой, ӕвсы хӕс усы хъуыды исуй. Мӕ мах та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ бон кӕй онгом ион. Мах Дарддӕр ныхӕстӕ уӕ разы дӕр хӕсгӕ ис. Кӕронбӕттӕны Гаглойты Алан ведомствойы кусджытӕн ӕмӕ ветерантӕн загъта сабырдзинад, фӕрныгад ӕмӕ дарддӕр ӕнтыстытӕ сӕ службӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕрзӕбонӕн. Президент ивгъуыд къуыри сылгоймӕгты дунеон бонмӕ паддзахадон хорзӕхтӕ саккаг кодта сылгоймӕгтӕн, кӕцытӕ стыр хайбавӕрд хӕссынц паддзахады цардалы здӕхӕны дӕр. Хуссар Иры хӕрзиуӕгӕн се нувыд куысты тыххӕй сын загъта стыр бузныджы ныхӕстӕ. Хуссар Ирыстоны скад кодтой республикӕйы рӕзтмӕ йӕ хайбавӕрд уӕлдай нысаниуӕгджын кӕмӕн у, уыдонӕн. Президент Гаглойты Алан радта паддзахадон хорзӕхтӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр къабӕзты кусджытӕн, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрадӕй ахуырад ӕмӕ культурӕйы кусджыты онг. Мадзал арӕзт ӕрцыд сылгоймӕгты дунеон бонмӕ. Фембӕлды райдианы президент арфӕ ракодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ зӕрдӕбын бузныджы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны хӕрзиуӕгӕн ӕнувыдӕй кӕй кусынц, уый тыххӕй. Цалдӕр боны размӕ нӕ рӕсугъд сылгоймӕгты бӕрӕгбон уыдис. Арфӕйы ныхӕстӕ дӕр уын ӕрвыстон, зӕрдӕбынӕй уӕ Хуыцауӕн дӕр, Мады-Майрӕмӕн дӕр бафӕдзӕхстон. Фӕлӕ уӕддӕр ӕмбӕлын байдайы ӕндӕр ӕндӕр куысты бынӕттӕй, ӕндӕр фадгуытӕй чи фесгуыхти, кӕй хыгъд ӕрбадӕттой, уыдоны фӕбуз кӕнӕм ӕмӕ сын бузныг дӕр зӕгъӕм сӕ куыст, сӕ фыдӕбоны фӕдыл. Сылгоймаг ӕвӕццӕгӕн, ус адӕймаг у кӕсы, ӕты федчагдӕр йӕ сӕрд раттын цӕттӕ у адӕймагы тыххӕй. Мӕ усы дыууӕ адӕймаг сты мад ӕмӕ хъӕбул. Ӕмӕ сылгоймагӕн йӕ нысаниуӕг Хуыцаумӕ зӕххы хсӕн фыццаджы дӕр ус ӕмӕ сӕрд моллаумӕ дарддӕр кӕна. Ирӕмзӕвгӕти фыст ӕмӕ бирӕ зарджытӕй конд мады зӕрдӕйы. Мӕ кӕмӕндӕриддӕр уӕ кӕстӕртӕ ис, уыдон йӕ хъӕбулты хурӕфсӕст мӕнӕ мын зонг чызджытӕ ис, уыдон сӕхи аккаг амондыл куыд сӕмбӕлой, амондагур сӕ чи у, ӕмӕ сын мах дӕр сӕ хорздзинӕдтӕ куыд уынӕм, ахӕм арфӕтӕ не взонг чызджыты. Паддзахады сӕргълӕууӕг бахахх кодта нӕ республикӕйы сылгоймӕгты нысаниуӕг сӕ уды фарндзинад, бинонты ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕ хъахъхъӕнынӕй дарддӕр ма уыдон активонӕй кӕй архайдтой нӕ паддзахады арӕзтады, сӕ хайбавӕрд бахастой алы сферӕмӕ дӕр. Бирӕ ныффӕрӕзтой Ирыстоны сылгоймӕгтӕ, уӕззау хъысмӕт радта Ирыстоны адӕмӕн. Уӕлдай дӕр нӕ нӕуӕгдӕр истори, фӕлӕ алы зындзинады сӕртыл дӕр сӕрбӕрзондӕй рахызтыстут ӕмӕ абон дӕр нӕлгоймӕгтӕн ныфс стут. Ӕвӕццӕгӕн, алчидӕр йӕхимидӕг хъуыды кӕнын байдайы, ныййарӕг мадӕй райдайгӕ, кӕмӕн хувӕн байдайы, хонӕй, фӕлӕ-иу гыццылӕй алкӕдӕр садикмӕ дӕр хо кӕмӕн уыди, уымӕй-иу йӕ хо раздӕр бацыди, дӕр хистӕр хо. Мӕ-иу сӕ раздӕр акодтой, махи фӕстӕдӕр баззадыстӕм, цалынмӕ-иу ныййарджытӕ куыстӕй ссыдысты, уӕдмӕ. Ӕмбисӕндтӕ дӕр бирӕ, хойы зӕрдӕ дам ӕфсымӕрырдӕм, ӕфсымӕрӕн та хъӕдырдӕм. Уӕхи мидӕг уӕ хъӕбултӕн дӕр, уӕ ввахс адӕмӕн дӕр цыдӕриддӕр скувут ӕмӕ балӕгъстӕ кӕнут, уыдон уӕ сӕрды куыд уынат ӕмӕ куыд цин кӕнат, ахӕм арфӕ уӕ тигъ. Республикӕйы президент сылгоймӕгты схорзӕхджын кодта бӕрзонд паддзахадон хорзӕхтӕй. Ахуырады бирӕ азты ӕнтыстджын куысты тыххӕй Бестауты Азӕ хорзӕхджын ӕрцыд фӕллойы сгуыхтдзинады тыххӕй дыккаг къӕпхӕны майданӕй. Спасибо, что оценили наш труд. Ӕмӕ вӕсӕрдон бирӕ уӕд. Бирӕ архайут, ноджыдӕр ӕнтыстӕ суа, мӕ мӕнӕ кӕмӕндӕриддӕр абон наградотӕ дӕттут, уыдон та нӕниз нӕм зӕрдӕрухс уой ӕмӕ ирын мӕнмӕ гӕсгӕ хӕст слӕууа, мӕ чтобы наши ребята вернулись с победой. Ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны Ахуырады министрады ӕсгуыхт кусӕгӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты ахуырады системӕйы цалдӕр кусӕджы рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылад ӕмӕ ахуыры хъуыддагмӕ сӕ хайбавӕрды тыххӕй. Мӕнӕ бон садиги куй ку кодтон, уӕд сарӕзтӕ уырдӕм дӕр ма фӕстӕмӕ дӕр. Кӕнӕ мӕ мадимӕ, кӕнӕ иу мӕ фыдимӕ. Мӕ уӕд уӕд та сӕ хъуыдытӕ, фӕлӕ даже стыр лӕппуйӕ дӕр уӕртӕ Гогылбеты куыстон дӕр кӕд уыдтӕн ӕнхъӕл, цӕмӕй мӕн Хуыцау ахӕм фадат ратджынис. Бузныг дӕр зӕгъон, ма ма ноджы хорзӕхтӕ скӕн. Йӕхи рады ахуырады министр Плиты Риммӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахады сӕргълӕууӕгӕн ӕппӕт лауреатты номӕй ӕмӕ банысан кодта ахуыргӕнӕджы зынгӕ хайбавӕрд республикӕйы рӕзтмӕ. Алан Эдуардович, вы сегодня чествуете женщин Осетии, лучших среди равных. И среди вот блистательно красивых женщин, многие из которых, да, и большинство являются мамами, я хочу сказать, ничего нового не скажу, это сказали великие умы. Человечество существует, потому что есть материнская любовь. Материнской любовью также одарены, конечно, все учащиеся образовательного пространства Республики Южная Осетия. Я сегодня пришла, чтобы лишний раз выказать свое достойнейшее отношение к педагогам земли Осетии. Хорзӕхтӕ дӕттыны цытджын церемонийы рӕстӕджы нымад ӕрцыдысты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады кусджыты ӕнтыстытӕ, лӕвӕрд сын ӕрцыдысты майдантӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны сырӕзтыл 35 азы юбилейы цытӕн, кады гӕххӕттытӕ, стӕй бузныджы фыстӕджытӕ. Марина Мухаровна сӕрды ахӕм ситуацийы бахаудис 2000 азы ӕвӕццӕгӕн бирӕ нӕлгоймаг дӕр ӕй не сфӕразын бӕлды. Ӕрдӕбон мӕнгӕй нӕ зыдтон, махӕн нӕ сылгоймӕгтӕ сфӕрӕзтой, уый бирӕ бӕстӕтӕн сӕ нӕлгоймӕгтӕ никуы сфӕразджысты. Один стыр бузныг. Спасибо вам. Сӕргълӕууӕгӕн бузныг аккаг куы уай, уӕд ын хъӕуы йӕ бузныг журын. Товарищ Верховный Главнокомандующий, стыр бузныг. Уый уын журын сӕскомӕй. Махӕн бирӕ фарстытӕ вӕййын байдауы, махӕн нӕ фарстытӕ иуварс никуы вӕййынц, вӕд алы хатт дӕр баххуыс кӕнын байдауы. Бузныг, стыр бузныг. Кӕй схорзӕхджын кодтой, уыдон нымӕцы уыдысты экономисттӕ дӕр, уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ, стӕй паддзахадон ӕдасдзинады службӕйы кусджытӕ. Цхинвалы цӕрджыты уарзондӕр фӕлладуадзӕн бынӕттӕ ӕввахс рӕстӕджы ӕрцӕудзысты ноджыдӕр хӕрзарӕзт. Ӕмбӕлон бардзырдтӕ радта президент горӕты администрацийы сӕргълӕууӕгӕн. Уый хыгъд хӕрзарӕзт ӕрцӕудзысты театралон фӕзуат ӕмӕ пионерты парк дӕр. Горӕт Цхинвалы централон фӕзуат тагъд рӕстӕджы райсдзӕн зӕрдӕмӕдзӕугӕдӕр хуыз. Уый уыдзӕн ӕнцонвадат бынат куыд бынӕттон цӕрджытӕн, афтӕ республикӕмӕ ӕрцӕуджытӕн дӕр. Президент горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Аланимӕ бабӕрӕг кодта театралон фӕзуат ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы цырты цур цы парк ис, уый, цыран радта ӕмбӕлон хӕслӕвӕрдтӕ. Фыццаджыдӕр сног кӕндзысты бандӕттӕ ӕмӕ уынгты рухсытӕ баивдзысты. Машибанату рӕсугъд мӕнӕ не рбондӕттӕ фӕхуыздӕр кӕндзыстӕм. Йӕ хуыз фӕивдзӕн паддзахадон драмон театры раз цы фӕзуат ис, уый дӕр. Уый у горӕты цӕрджытӕн, уӕлдайдӕр та хистӕр фӕлтӕрӕн уарзондӕр фӕлладуадзӕн бынат. Ам ӕрвылбон дӕр хихджын бӕлӕсты аууоны фенӕн ис бирӕ адӕм, кӕцытӕ ардӕм ӕрбацӕуынц сӕ фӕллад уадзынмӕ. Уыдонӕн хуыздӕр уавӕртӕ саразыны тыххӕй ивд ӕрцӕудзысты бандӕттӕ ӕмӕ ма сӕ нымӕц дӕр фӕфылдӕр уыдзӕн. Ноггонд ӕрцӕудзысты рухсы цӕджындзтӕ дӕр. Фӕнд ма дзы кӕнынц ӕппынӕдзух цъӕх чи дары, ахӕм хихджын бӕлӕстӕ ӕмӕ къутӕртӕй аллейӕ ныссадзын. Дизайнерти имажу чамай подобрать. Ma valahol legtadarsta divino. Uma hajuna tekkä uratani osta tekkä sitten on. Дизайнери мажуру, дизайнери ма. Мананҷа может шудар охам найфалан дар хузуриста ҷарамасан. Расух ду. Иттама. Ама бондаттан кам бофтауҷустан. Вала мажур расух ду. Ма мана. Паддзахады сӕргълӕууӕг уый фӕстӕ та йӕ фӕндаг акодта Пионерты паркмӕ. Фӕлладуадзӕн бынатмӕ цы аллейӕ цӕуы, уый дӕр ӕрцӕудзӕн ноггонд. Ам ныридӕгӕн ӕвӕрд ӕрцыд декоративон конструкци, кӕд тагъд рӕстӕджы рухс кӕндзӕн фӕндаг ӕмӕ фӕсивӕдӕн та суыдзӕн ног рӕсугъд фотозонӕ. Ашорухсатада полностью даллак форс кодеслофта. Проводково. Ухсатана хелбокана проводково. Mana ахтестуже mana датчани фигура ахастест. Сывӕллӕттӕм дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы тынг кӕуыл фӕцин кӕндзысты, ахӕм цау. Пионерты парчы зӕронд хъазӕн инвентарь тагъд рӕстӕджы ивд ӕрцӕудзӕн ногтӕй, фӕзындзӕн дзы ног хъеллаугӕнӕнтӕ. Шофер, ошо парк. Срӕсугъд кӕнӕм. Стыр паркы ма дӕттӕг кочиротӕ Куыд план кодтам? Повторим, хорошая Доленен, шофер узира, ошузира, инвестпрограмма, териставзуна, коллеготина, видер, пройдем серьезно. Гыцылна гурат фидоджин, жодам шегейдер. Улафандам даруджин сывалуни керамукан видер жуджинис. Президент уӕлдай хъусдард аздӕхта рӕзгӕ фӕлтӕрӕн сӕ фӕллад уадзынӕн хӕрзвадат уавӕртӕ саразынмӕ. Гаглойты Алан аныхас кодта парчы цы сывӕллӕттӕ хъазыд, уыдонимӕ ӕмӕ сын радзырдта, тагъд рӕстӕджы ацы бынат куыд фӕивдзӕн, уый фӕдыл. Сывӕллӕттӕн ӕхсызгон уыд паддзахады сӕргълӕууӕгимӕ фембӕлд. Уымӕ иумӕ стут фӕлӕм шолын рукун. Шыппор. Мӕ шройстойды. Та? Понч, та? Нише, та? Дышыдӕрын корттӕ хуӕзол нише ройстой. Мӕнӕ зӕгъын, ом шӕмӕй бондӕттӕ, рухсытӕ, шыджис рӕсугъд кӕнӕм, дунс рӕсугъд кӕнӕм, шӕмӕй цыма хуызӕн джах лӕппутӕ мӕ чызджытӕ гугулот кӕной, цынгыцыл качелотӕ дӕр уа, мӕ чызджы дӕр рӕсугъдзинад дӕр уа. Раст у, раст нӕу? Уымӕ, значит, ерын план кӕнӕм, сӕсти аразын кройда ӕмӕ ден чызджытӕн ницы зӕгъджӕн, фӕлӕ сымахӕн куыд уыд, мӕнӕн куыд фӕкӕсут. Базырдтам? Ай дын лӕгтӕ, молодцы. Гаглойты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ горӕты администрацийӕн хӕсгонд ӕрцыд ӕппӕт нывӕзтгонд мадзӕлттӕн эскизтӕ саразын. Ӕввахс рӕстӕджы сӕ дзыллон информацийы фӕрӕзты уылты фехъусын кӕндзысты уӕрӕх аудиторийӕн. Тынг ахсджиаг у цӕрджыты хъуыды зонын ӕмӕ сӕм гӕнӕн уӕвгӕйӕ хъус дарын. Мӕнӕ Гӕбӕраты Алан, чидӕриддӕр мӕнӕ ерын пълангонд ӕрцыд, уыдон гӕххӕтмӕ бахӕс кӕнджын, цӕмӕй сӕ гӕххӕттыл сныв кӕной. Ӕмӕ куы басӕтта, уӕд ссӕуджынис, иу хатт ма ӕрбадджыстӕм, гӕххӕттыл дӕр сӕ фенджыстӕм. Кӕдджы исты нывмӕ гӕсгӕ нӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕсса, уӕд ӕй фӕрӕсугъддӕр кӕнджыстӕм, кӕд куыд сплан кодтам, ахӕм хъуыдыйыл ӕмӕ рывналджыстӕм ме сындӕггай шалдӕр этапмӕ гӕсгӕ сыххӕст кӕнджыстӕм. Азылдыстӕм ӕмӕ, куыд загътон, афтӕмӕй чыбыр рӕстӕджы фӕстӕмӕ иу доктор кӕнджыстӕм, стӕй бавналджысты горӕты администрацимӕ та, мӕнӕ нӕ Пионерский парк дӕр фӕрӕсугъддӕр кӕнджысты. Горӕты администраци исы мадзӕлттӕ инфраструктурӕ фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй, уыцы нымӕцы уынгтӕ ӕмӕ паркты фӕзуӕттӕ хӕрзарӕзт кӕнын. Ахӕм ивындзинӕдтӕн та ӕнӕ фӕхатгӕ нӕй. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, горӕт хъуамӕ уа куыд гӕнӕн ис, афтӕ комфортон ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Горӕты сыкуыст ӕвӕццӕгӕн нӕ сӕрджыты алчидӕр уыны. Нӕ горӕт сӕстыты роз кӕй ивы рӕсугъдырдӕм, уый дӕр бирӕтӕ бахох кӕнын бойдончымӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕй дӕр алкӕмӕн дӕр вӕййӕм бойдой ӕхсызгон. Стыр парк фӕрӕсугъд, стыр парк мадӕм нӕ зивӕгӕй сӕуынч, райсомӕй дӕр, изӕрӕй дӕр, фӕлӕ ам та адӕм, нӕ сӕрджытӕ, нӕ горӕты сӕрджытӕ сӕ сывӕллӕттимӕ, сӕ сабитимӕ ӕрбасӕуын бойдонч, райсомӕй дӕр сӕ фенӕм, сихорӕй дӕр ма уӕлдай дӕр та изӕры сӕхи раирхӕфсын бойдонч. Ирын мӕнӕ сплантӕ кодтам, уыдон чыбыртӕ ӕвӕццӕгӕн ахӕрӕг дӕр фехъуыстат. Фӕлӕ ма плантӕй дарддӕр стӕй вӕййӕм бойдӕ аразинаг уыцы плантӕ. Республикӕйы разамынад цы къахдзӕфтӕ аразы, уыдон здӕхт сты республикӕйы цӕрджыты ӕмӕ уазджыты царды уавӕртӕ ӕмӕ фӕлладуадзӕн рӕстӕг фӕхуыздӕр кӕнынмӕ, ӕмӕ ацы куыст дарддӕр дӕр конд цӕудзӕн. Республикӕйы медицинон центры сног кодтой стационарон нымӕцон рентгенаппарат. Цалцӕггӕнӕн куыстыты фӕстӕ ныр ногӕй ис райсӕн бӕрзонд ӕвдисӕндзинады нывтӕ минималон радиацийы ӕндӕвдадимӕ. Биазырты Стеллы репортажы бӕстондӕрӕй. Вот здесь видно вот четкое снижение высоты межпозвонковых промежутков, ну, один из главных признаков остеохондроза. Да, то есть у этого пациента, он пожилой, здесь признаки остеохондроза. Раз, два, три, четыре. Ну, С4, С7. Вот. Ацы рынчыны рентгены нывы ирдӕй зынынц бӕрзӕй остеохондрозы нысӕнттӕ. Ног рентгены фӕрцы раст диагноз сӕвӕрынӕн рӕстӕг хъӕуы бӕрӕг къаддӕр. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры исӕн хайады цалцӕггӕнӕн куыстыты фӕстӕ ныр ногӕй кусы стационарон цифрӕйон рентгенаппарат, кӕцы нӕ куыста 5 азӕй фылдӕр. Уже 2 дня, как российские специалисты восстановили наш основной рентгеновский аппарат, который работал в приемном отделении. И до этого мы работали вот на этом маленьком портативном аппарате. Он нас выручал, но качество диагностики там несопоставимо с тем, что мы имеем сейчас. Вот главный аппарат, который у меня за спиной, порядка 5 лет он не работал. И вот сейчас, благодаря усилиям российских специалистов и руководству Министерства здравоохранения Республики и РМЦ, он был восстановлен. Это большая помощь для пациентов нашей больницы, для граждан нашей республики, а также для врачей, которые смотрят диагностические процедуры. Фӕстаг 5 азы дӕргъы дохтыртӕ диагностикӕ арӕзтой ӕндӕр зӕронд рентген-аппараты фӕрцы. Саулохты Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ сын уый хорз ӕххуыс уыд сӕ куысты, фӕлӕ йын бынтон хорз нывы гъӕд нӕ уыд. Уымӕй дарддӕр ма диагноз сӕвӕрынӕн хъуыд фылдӕр рӕстӕг. Это портативный аппарат, и он не пробивает, плохо пробивает полных пациентов. И часто мы оказывались в сложных ситуациях из-за этого. А вот главный наш аппарат, он работает гораздо лучше. Ну, во-первых, он мощнее, более надежный, и качество изображения там несопоставимо выше. То есть для доктора это большая помощь. Ног цифрӕйон системӕ та кусы дыууӕ принципмӕ гӕсгӕ: нывы бӕрзонд гъӕд ӕмӕ радиацийы минималон ӕндӕвдад. Цифрӕйон рентген-аппараты хорздзинад ис нывы хӕрзгъӕддзинады. Дохтыртӕн сӕ бон у басгӕрсты рӕстӕджы цы ныв райсынц, уымӕ лӕмбынӕг ӕркӕсын, йӕ контраст ын ивын ӕмӕ суанг лыстӕгдзинӕдтӕ фенын. Ног рентген-аппараты фӕрцы дохтыртӕн сӕ бон у фенын цыфӕнды лыстӕг ивындзинӕдтӕ дӕр, ӕмӕ уый у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уӕлдайдӕр та экстренон уавӕрты. Аппараты эффективондзинад бӕлвырд кӕны статистикӕ. Йе скуыстӕй фыццаг 48 сахаты дӕргъы специалисттӕ сарӕзтой 80 басгӕрстӕй фылдӕр. Аппарат тагъддӕр кӕй кусы, уый фадат дӕтты рынчыны ӕнӕниздзинады фӕдыл оперативон уынаффӕ рахӕссынӕн ӕмӕ йын хирургион ӕххуыс бакӕнынӕн. Диагностические возможности у нас благодаря этому расширились. Вот сейчас на данный момент у нас два аппарата очень высокого уровня. Первый – это современный флюорограф, который привезли российские специалисты, когда приехал Сергей Владимирович. И второй аппарат, вот приемный, который починили мы буквально 2 дня назад. За 2 дня мы уже сделали порядка 80 исследований. У нас еще остается одна проблемная точка в детской больнице. И вот я надеюсь, что такими темпами, когда его тоже сделают, то в целом качество диагностики у нас будет очень высокое. Йӕ бӕрзонд гъӕдӕй уӕлдай ма аппараттӕн йӕ бон у компьютеры нывтӕ цалдӕр мӕйы онг бахъахъхъӕнын. Уый руаджы хосгӕнӕг дохтырӕн йӕ бон у цыфӕнды рӕстӕджы дӕр ӕркӕсын фыццаг диагнозмӕ, абарын сӕ ӕмӕ сӕ сбӕрӕг кӕнын хос кӕныны эффективондзинад. Раздӕр текстилы заводы микрорайоны бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ арӕзт цӕуынц нысангонд нывӕзтмӕ гӕсгӕ. Ног цӕрджытӕн дзы уыдзӕнис уӕрӕх ӕнцонвадат фатертӕ. Микрорайоны нырид ис 6 бирӕуӕладзыгон бӕстыхайы. Ног бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты арӕзтадимӕ зынгӕ фӕивдзӕн раздӕры тӕнуафӕн фабрикӕйы фӕзуат. Ныридӕгӕн ам кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны цыппӕрӕм бирӕуӕладзыгон хӕдзары арӕзтад. Ӕмӕ фидарӕй зӕгъӕн ис, тагъд рӕстӕджы ам кӕй фӕзындзӕн ног микрорайон. Объект ӕххӕстгонд цӕуы Республикӕ Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон рӕзты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Генералон подрядон организаци у арӕзтадон фирмӕ «Престиж». Ныртӕккӕ аразджытӕ архайынц 75 фатерон фондзуӕладзыгон хӕдзары мидӕггагон куыстытыл. Иу хӕдзар у, фӕлӕ у дыууӕ дих. Иу дихы ис 15 квартирӕ, иннӕйы та 60. Фондз мӕстӕджы сты однокомнатитӕ, фондз мӕстӕджы двухкомнатитӕ, фондз мӕстӕджы ӕртӕ комнаттӕ. Объекты арӕзтад райдыдта 2004 азы. Ацӕугӕ азы кӕрон цӕрӕн хӕдзары къултӕ фӕкодтой агъуысты бын. Бӕстыхаймӕ бауагътой ӕппӕт коммуникалон хызӕгтӕ дӕр ӕмӕ ног азӕй та рывнӕлдтой мидӕггагон ӕмӕ сӕрдӕн куыстытӕм. Астӕккӕ вӕрынц плиткӕ, отделочный куыстытӕ сӕвӕрынц. Мӕ цъус фӕстӕдӕр та райдайдзыстӕм, уыджы благоустройствомӕ рахиздзыстӕм. Ӕдӕппӕтӕй ам арӕзт ӕрцыдысты 6 бирӕуӕладзыгон хӕдзары. Уыдонӕй 4 уыдзысты 60 ӕмӕ 2 та 15 фатеронтӕ. Арӕзтадон ӕрмӕджытӕй кусджытӕ сты ӕххӕст. Объекты ныртӕккӕ архайы 5 ӕрхонгӕ специалисты, иннӕтӕ та сты бынӕттон кусджытӕ. Астӕккӕ 20 адӕймаги кусы, в основном сты нӕхи адӕм астӕккӕ. Мидӕггагон куыстыты фӕстӕ та ӕрӕвналдзысты объекты алфӕмблай хӕрзарӕзтадмӕ. Йӕ территорийыл ӕвӕрд ӕрцӕудзысты сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзтӕ, бандӕттӕ ӕмӕ фӕлладуадзӕн зонӕтӕ, афтӕ ма рухсы цӕджындзтӕ. Бирӕуӕладзыгон цӕрӕн хӕдзар эксплуатацимӕ раттын фӕнд кӕнынц 2026 азы кӕрон. Рӕзгӕ фӕлтӕры патриотон хъомылады охыл скъолаты арӕзт цӕуынц ӕхсӕнадон архайджыты ӕмӕ скъоладзауты фембӕлдтытӕ. Иу ахӕм фембӕлдӕй нӕ уацхӕссӕг Хуриты Дарьяйы репортаж. Абон скъолайы кълӕсты канд ахуыры предметты кой нӕ кӕнынц, ам ахуырдзаутӕн дзурынц ирон традицитӕ ӕмӕ бинонты хӕзнаты тыххӕй. Сӕ нысан у Ирыстоны культурӕ бахъахъхъӕнын. Ӕхсӕнадон архайджытӕ Бейтыты Юрий ӕмӕ Хуыбиаты Альберт уадзынц сӕрмагонд уроктӕ ӕмӕ фембӕлдтытӕ скъоладзаутӕн. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнынц ирон ӕгъдӕуттӕ, стӕй сӕ национ культурӕ бахъахъхъӕныны ахсджиагдзинад. Уроктӕ уагъд цӕуынц ахуырады министрады барлӕвӕрдӕй. Сӕрды мидӕг ӕрдзынӕн радта уый тыххӕй, цӕмӕй Адӕймаг нӕ фыдӕлтӕй афтӕ фӕзыдтой, нӕ чызджытӕ, дам, чынджы ссӕуой, нӕ лӕппутӕ та, дам, бинонтӕ скӕной. Нӕ чызджытӕ ӕртӕ кӕрдзынтӕ скӕной, нӕ лӕппутӕ та уыцы ӕртӕ кӕрдзынтимӕ зуарбынмӕ ссӕуынмӕ скувой. Фӕлӕ хъыгагӕн астӕуккӕ уыцы хабӕрттӕ не сты махӕн ам, мӕ цылхъумӕ кусӕн куыд нӕ бон, афтӕ. Мах та сӕ нӕ хистӕртӕй райстам уыцы хабӕрттӕ ӕмӕ ам сӕ журӕм, сӕмӕй ӕмбарат нӕ ӕмбарат. Дудайты Александр ӕрдзырдта нырыккон гаджеттӕй ӕгӕр арӕх пайда кӕныны зианхӕссӕг фӕстиуджытыл ӕмӕ бахахх кодта зондджынӕй сӕ пайда кӕныны ахсджиагдзинад. Корхайат нӕ телефонимӕ дӕр уӕддӕр кӕсыс дӕхицӕн бакастӕ, дӕхицӕн рӕстӕг засекат кӕнынӕн мӕ фенджынӕ. Аныхас бакастӕ ныхасӕн зӕгъӕм рилстӕм там ӕрдӕг сахат, нӕ ус ӕрдӕг сахаты мидӕг, стӕй дӕ телефон айс, просто ахъуыды кӕн. Сыджы райстай ус ӕрдӕг сахаты мидӕг дӕхицӕн пайда. Курӕг дӕн, цӕмӕй уӕ алчидӕр архайа уыцы гаджетимӕ раст фӕндаг, раст хъуыддагы мидӕгмӕ, ӕрмӕстдӕр цӕмӕй уӕхицӕн исат пайда. Сывӕллӕттӕн дзурынц ирон адӕмы хъӕздыг историйы, хистӕртӕн кад кӕныны, стӕй ӕнусты дӕргъы кӕй бахъахъхъӕдтам, уыцы ӕгъдӕутты тыххӕй. Организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ уӕлдай ахсджиаг у ӕрыгӕттӕм ӕгъдауӕн къорӕнтӕ ӕвзарын кӕнын. Ӕртыккаг аз зилӕм скъоладзауты мӕ сын дзурӕм ӕгъдауы тыххӕй, ирон ӕгъдауы тыххӕй. Сывӕллӕттӕ гыццылӕй куы вӕййынц, уӕд ӕнцондӕр у йемӕ дзурын, цалынмӕ нӕ сырӕзти. Мӕ ацы рӕстӕгӕй мах пайда кӕнӕм, мӕнӕ дӕсӕм къластӕ, ӕвдӕм къластӕ, цӕмӕй нӕ фехъусой. Цӕмӕй нӕ фехъусой ӕмӕ стецӕ фӕзурӕм, кӕм зиумӕ ссарӕм, кӕм бафснайӕм, цӕмӕй нӕ Ирыстоны иуылдӕр иумӕ зиуы мидӕг бауарзӕм, хъуыддӕгтӕ саразӕм, хорз хъуыддӕгтӕ. Организатортӕ ма сдзырдтой сӕ фидӕны пълӕнтты тыххӕй дӕр. Цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ, хистӕртӕ хуыздӕр уой сӕ сомбон ӕй мохтмӕ хорздзинадӕн. Фӕлӕ мох стӕм ӕмархайд куыд кӕсы, куыд ӕхсӕн байдам скъоладзаутӕ стӕй фӕстӕ сӕ нысан бынӕттӕм кӕнын байдам, уым сӕ баджабӕх кӕнын байдам, сӕм байдам, балцты кӕм уаз бынӕттӕм, кӕм кувӕндӕттӕм ныхӕстӕ кӕнын байдам. Нӕ ныфс ис, ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ нӕхицӕй фӕхуыздӕр уой. Ахӕм фембӕлдтытӕ ӕххуыс кӕнынц скъоладзаутӕн сӕ культурӕ хуыздӕр бамбарынӕн. Организатортӕ фидарӕй зӕгъынц, рӕзгӕ фӕлтӕр сӕ адӕмы традицитӕ куы мбарой ӕмӕ сын кад куы кӕной, уӕд Ирыстоны культурон бынтӕ хъахъхъӕд ӕмӕ дарддӕр дӕр лӕвӕрд кӕй цӕудзысты. Информацион рауагъды фӕлгӕс кӕронмӕ бахӕццӕ. Хсызгон хабӕрттӕ хъусут ӕппынӕдзух. Хӕрзизӕр!